Guys, Bisaya Hilaw here. This is how in Philippines we laba. Lego og laba. 2 in 1. In Malaysia, we laba, we take out. But this one, not wasting time. Ganun lang. Anak man sa Philippine gani. Oh, kuha sabon, butang. Ana, 2 in 1 ni. 2 in 1. Si Shalala na Lego og na sana Laba. laba. 2 in 1 and brush ha. Na Lego si Shalala. Pwede pun ibra sa tiil guys. Sa tiil pwede pun. Oh, di ba? Dili gahay ang brush ma? Dili. Oh, tanawa pwede pun Lego. Wash si Shalala ang chanilas niya guys. Oh, di ba? Lego na oh. Lego si Shalala. Sa Philippines, anak malego. Sa Malaysia, lain.